hako pirthe plangrap mate pirthe longle kangduk akaya hutpen karbi akheita elamiki porom puthi ejutang jubat pindeng sumpot bisar kendar nim rokom ingchoklong thirklong choklim lapen projekek ajoinisi karbi puta kheikang thempu pirthe somendar apur kimolong nongnam chethangdun klong ke hokpon angthek ilitum chethaklong lo lapen hen upa hikibi kapin chongcheng dok ik sarlong ki ingti lapen habe mang ejang apur kimo angthun ateng pensi hen upa hikibi ke kan lata karbi ajutang no pusi kaiketa karbi jutang jubat aron kapereng ver thekji afan pura karbi ajutang virrangrang aparahut kirim kabirti tun lapen kabochi kabor ipon asong inglong po mate singhason karbi jutang aterang patir piponsi mohong dijua sdb longkoi be ahem athengnu along risonimso phusar phisar aklimang phar kibi ki ning arong aje chengburup ki thip muri jangke kibut jengtoi jengni pensi hen upahi kibi ke kan asai ingsam jin lapen mesen pen sai angdeng pachun ponlo lapen labangso asai along singhason local msc mate karbenglong autonomous council em omor singh tiso singhason ahabar radasai klem bangphu mate social workers asong japo athik tiso mohen terang purno be rohes teron hemari teron rajendra terang lapen skja amipu geren teron jonasing ronghang kongchun bang lunsepu rensing ingti kolom sing teron bidas sing teron lapen duhuidi asot rongpi rajesh kroatum arsikjit rd dot pen cherap chetodunsi hen upahi kibi kekan alir alon rengdok rengni ingsamjin pen pachun ponno